Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Yn 'e bosk. Op in moaie middei stiet Wieke Wrotmûs bûten achter har ezel in skilderij te meitsjen. De eachjes, oh, en in, en in moaie, moaie noas. Bear Boeloe stiet derby en, no ja, sjocht dernei. Oh, Wieke, wat wurdt it eins? Dat, dat watsto dêr no ja fervest. Wol er witte. No, ja, ja, Bear Boeloe, dit, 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 dit is in boskelf. Ja, snapst wol? Antwurdet Wieke, wylst se trochskilderet. In, in, in boskelf? Mar, mar, mar wat is dat? In, in boskelf? Dy, dy bestean ommers hielendal net. Fynt Bear Boeloe. Mar dêr is Wieke it net mei iens. Oh, jawol, hè, jawol, ja. Dy bestean. No, ja, krekt as kabouters en, en feeën en, en, en beamkisten. Ropt se bliid. Ja, echt heel, heel, heel moai, hè? Ja, en, en, en ik skilderde se hjir. No wurdt it Bear Boeloe te mâl. Ik leau der hielendal neat fan. Kin, kin je dan sels mar sjen ast se fine kinst, Bear Boeloe, ast my net leauwe wolst. Hé, silst sjen dat se der binne. Ja, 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 se bestean echt. Seit Wieke der noch efteroan. No, ik, ik wit it net, hear. Hm. Wieke hat ek neat tiid foar my. En yn, yn, yn de bosk binne hielendal gjin, gjin boskelven of feeën, hear. Dy, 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 dy ha ik dêr noch nea sjoen. En Sipke ek net en omke Willem net. Al mompeljend rint er fuort. En efkes letter komt er yn 'e bosk oan. No, ik sjoch hjir neat, hear. Gjin, gjin boskelf of sa. Allinne mar fan dy, fan dy yslike beammen. Seit er by himsels. En hy sjocht nei de hege, tsjustere beammen. Ritsel, ritsel. Wachtsje ris. Ritsel, ritsel. Wat, wat hear ik dêr? Hearsto dat ek? No, wat wie dat? Oh, ik hear wat yn de strûkjes. Seit Bear Boeloe. En hy sjocht om him hinne. Oh, dêr hast it al. Oh, dalik sjoch ik in, in yslike boske, in boskdinges. Ritsel, ritsel. Dêr is it wer. En no noch folle lûder. Oh. Bear Boeloe krijt it no wol benaud. Oh, dêr is it wer. In, in, in yslike boskfee. Ja, ja, se bestean. Ik hear it sels, bedoel ik. Oh, akelige boskelven. Oh, help. Ik, ik moat hjir wei. Oh, oh, help. Oh. En hy set it op in rinnen. Oh. Mis. Dat komt my bekend foar. Dat is. Miauw, altyd as Bear Boeloe yn 'e buert is, kin ik gjin mûs mear fange. Miauw, wat hat er wer in leven. Seit Janny lilk. Ik hie him haast, dy mûs. Miauw. No, hoe't it Bear Boeloe fierder fergiet yn 'e bosk? Moarn mar wer sjen. lekker sliepe.